Witam Was pięknie. Posłuchajcie o tym, że lepszy sprawić jako wyciepać. I jeszcze mam taką pytkę. Jeśli się Wam to moi wyrządzani podoba, to mi dajcie lajka i subskrybujcie mój kanał. Niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie do świata. Wiecie, dzisiaj jak się coś zrympoli, to się to wyciepuje. Idzie się do magazynu, a kupuje się nowe. Mało kto próbuje sprawić jakąś gwiec, bo przeca lepszy stare chnet wyciepać, a se kupić nowe. Tuż, ale ludzie są tak nauczeni, bo teraz je kupa takownych maszynek na elektrykę, co ani żaden nie poradzi sprawić, ale wierzcie mi, że czasem styknie jakieś drutki dać do kupy, wymienić knefel albo cykocz, a zaś to będzie fungować. No ale mało komu się to chce robić, bo przeca może se kupić chnet nowe za niewiele grejcarów. A tak jest ze wszystkim. Baj jak się złomie smiatok, stołek albo stół zacznie zgrzypieć, to się to wyciepuje, a wartko się jedzie do obchodu po nowe. Hańdowni jednako było ganz inakszy. Fakt, że nie było takownych chytrych maszynek jako terazy, ale przeca po niekierę wieca, furt są taki same. Śmiatok furt jest śmiatokiem, a stołek furt jest stołkiem. Kładziwo jeszcze nie buchło same, bo go trzeba dzierżeć, a siekierka też nie będzie ciupać, pokiel i nie chycymy do gorści. Kiedyś jak się coś zrympoliło, to się z tym szło do stażika. On poradził sprawić kupa wiecy, bo już ich w żywocie zrychtował przeogromnie moc. A wiecie, stażik już był na pędzyi, tuż się mu wiele razy mierzło, a starka mu wiele razy dopalowała, tuż był rod, jak się mógł na coś ich podziwać. Lebo w szopce, lebo w garażu. Dyski miał zetrwani, a czas, co by sprawić to, co się złomało, skrzywiło, nie chciało iść, albo nie chciało się kulać. Hańdowni ludzie wiedzieli, że wszystko stoi grejcary. Tuż lepszy przybić dwa gwozdki, przydrutować, lebo związać porwozym, jako chnet kupić nowe, a stare wyciepać. Były jednako takowne wieca, co ani stażyk nie poradził sprawić, ba i godziny, co się musiało z nimi ząść, a zawieźć ich do godziniorza, lebo budki, co poradził sprawić inyszewiec. Pokiel szło, co sprawić, potyl się tym robiło, lebo w tym drepsiło. Ale jak już się tego nie dało dali sprawować, to się to na koniec wyciepało, a szło się kupić nowe, a to nowe się dyski szanowało, co by się to nie zrympoliło. Choć borok stażik furt drepsił kole chałupy, a furt by coś i sprawował. Chytał się roboty, co by inny nie musiał siedzieć doma przy stareczce, co ona furt dudrała. Po tym jak się zaczęło kupować więcej tych wiecy na elektrykę, to starzy już tego mniej sprawowali, bo przeca elektryce moc nie rozumieli. Ale jak baj w radiu mysz przeżrała kabel, to go poradzili zaś dać do kupy, albo jak pralka zaczęła rumplować, to i poradził sprawić nogę, co by nie tańcowała po całej wasz kuchni. Jak czego nie szło sprawić doma, to się szło za tym, kto wiedział, co z tym trzeba zrobić. To mocie baj tak, jak z doktorem. Boli was noga, klepeto, to go przeca nie urzniecie, ale wam doktor napisze cetle, a po tych cetlach by was miało przestać boleć. Starzy ludzie wierzyli, że wszystko idzie sprawić. Dzisiaj jest tak, że kupa tych elektrycznych maszynek, jak się zrympoli, to trzeba ich wymienić za nowe. Ale przeca je kupa takownych wiecy, co styknie przylepić, przybić gwozdkiem, przydrutować albo załotać kąskiem plechu, a zaś fungują. Przed tym, niż coś ich wyciepiecie, wspomnijcie se na stażika, kiedy by to naisto spróbował sprawić. A jeśli to robił, to miał zmierzłą babę, lebo skryt z tego, bo się mu mierzło. Tak zwyczajnie. To już jest inkszowiec, a tego już się nigdy nie dozwiemy.